Bonjour chers étudiants et bonjour chères étudiantes, j'espère que vous allez bien, que vous êtes en bonne santé toujours. Encore une fois, dans un nouveau chapitre, je vous rencontre pour continuer notre cours qui s'inscrit dans le module informatique de gestion et qui est destiné aux étudiants de la licence d'études fondamentales sciences économiques de gestion de la faculté polydisciplinaire de Bni Mellal. Ce cours est présenté par mon collègue professeur Mohamed Gouskir et par moi-même Abdelmoula Abouhila. Donc, notre cours aujourd'hui, c'est le deuxième chapitre de notre cours qui concerne les systèmes de numérotation. Après avoir vu, bien sûr, dans le premier chapitre, tout ce qui est normalement une vue générale sur l'architecture des ordinateurs, tout ce qui est hardware, on va voir dans un troisième chapitre les systèmes d'exploitation qui est la partie software. Donc, dans le premier chapitre, on a vu quelques éléments constituant un ordinateur ou bien une machine informatique en général. Donc, on a dit qu'une machine informatique, elle a un langage qui est très spécial. C'est le langage bas niveau. C'est un langage qu'on utilise normalement au sein des ordinateurs. Nous, les humains, on utilise notre langage. Avec la langue, on utilise des mots, des lettres, etc. Mais les ordinateurs, ils ne comprennent pas vraiment ce langage et l'ont son propre langage. Alors, c'est quoi ce langage? Quoi que ce soit, vous êtes informaticien ou non, déjà, vous avez entendu parler, bien sûr, des langages binaires. D'accord? Donc, au cours de ce chapitre-là, on doit normalement savoir comment les ordinateurs pensent, comment ils réfléchissent, quels sont les langages ou bien le langage utilisé au cours des communications au sein d'un ordinateur. C'est pour cela on a proposé ce chapitre-là pour bien comprendre les systèmes de numération qu'on trouve au sein des ordinateurs et principalement le système binaire. Dans ce chapitre, bien sûr, on va démarrer avec le système décimal. Et pourquoi le décimal? Parce que c'est le langage qu'on utilise dans notre vie quotidienne autant que des humains. Donc, c'est un système qui se compose de 10 symboles en partant de 0 jusqu'à 9. D'accord? Et qu'on utilise bien sûr chaque nombre de notre calcul journalier de notre langage et se compose de ces 10 symboles. Et chaque symbole aussi, il est appelé chiffre, d'accord? C'est digit en anglais. Donc chaque élément il s'appelle un digit, d'où l'utilisation des termes digital et décimal. C'est pour cela on parle du monde digital, parce que il vient de digit, le monde numérique, il vient de numéro, ça veut dire tout ce qui est normalement, il est en numérique, il est digitalisé. Et c'est ça le langage qu'on utilise souvent et le système décimal qui fait partie de notre vie quotidienne. Alors, on prend un exemple d'un nombre qui, dans cette base ou bien dans ce système qu'on utilise chaque jour, c'est le nombre 2020. On est dans l'année 2020, on va prendre cet exemple-là. Chaque nombre, normalement, de la base décimale est écrit soigneusement de la façon suivante, parce que normalement, lorsqu'on était des enfants, donc en primaire, etc., par convention, si on a, par exemple, je dis n'importe quoi, je vais prendre un exemple là, par exemple 123. Donc on dit que c'est 123. On lit pas c'est 312. D'accord? Donc on dit que c'est 123 ou bien c'est 321. Donc on lit toujours en partant de la gauche, d'accord? Vers la droite. Et bien sûr, notre visuel, il nous permet, ou bien par la convention qu'on a été déjà, on permet de dire que ça, c'est 100 et pas 1000 et pas 10 c'est pas 1 million, etc. Mais qu'est-ce qui vraiment donne cette puissance à ce numéro-là? C'est l'écriture de base. Alors, le numéro 2020, il se compose de 4 digits. D'accord? C'est 0, c'est 2, c'est 0 et 2, 0. Pour le premier, normalement 2 qui est en l'extrême gauche. Ça veut dire, la puissance de ce chiffre-là, ou bien de ce digit, c'est 3. Parce que si on part de la droite, donc 0,
1, 2, 3, on dit que elle a la puissance 3. Ce 0-là, elle a la puissance 2. Ce 0-là, elle a la puissance 1. D'accord? Pardon, ici c'est 2 et ici c'est 0. Donc ce 2-là, elle a la puissance 1 et ce 0-là, elle a la puissance 0. Donc ça qui est égal à 2020. Si on prend cet exemple-là, donc on dit que c'est 1 fois 10 à la puissance 2, parce que en partant de la droite, on dit que c'est 0, 1, 2, plus 2 fois 10 à la puissance 1, et plus 3 fois 10 à la puissance 0. Ça, elle nous donnera 100. Ça, elle donnera 20. D'accord? Et le 3, donc 10 à la puissance 0, c'est 1. 3 fois 1, il va nous donner 3. Et si on prend 100 plus 20 plus 3, il nous donne 123, qui est le numéro qu'on a ici. Donc on dit qu'on travaille dans la base décimale, ou bien on dit la base 10. Donc généralement, donc ça c'était un exemple, mais il y en a une règle générale que chaque normalement un nombre il s'écrit de la manière suivante. D'accord? Si on prend par exemple n qui est égal à 2020, donc ça le nombre de digits, on va l'appeler n. Donc ici on a n est égal à 4. Et par exemple en partant de a n-1, sachant que le a c'est le 2. Donc c'est le 2. Donc a c'est le 2, n-1 c'est n qui est égal à 4, moins 1 c'est 3. D'accord? Puis on a n-2, machin, jusqu'à a1 et a0. On prend cet exemple-là où on a n est égal à 4, donc en partant de a3, a2, a1 et a0. Donc 2020, chaque élément il correspond à un chiffre de notre nombre 2020. Donc en général, les AI, normalement, ils représentent les n chiffres dans une base B, d'accord? Sachant que ici B est égal à 10, et on le représente comme ça. Donc c'est AN-1 fois B, qui est la base, normalement ici c'est 10, on va remplacer le B par 10. N-1, toujours l'indice qu'on a ici, c'est celui qu'on a là, parce que c'est la même chose en partant du nombre de base n qui est le nombre d'éléments. Donc العدد ديال الارقام اللي عندنا في هذا العدد هذا هو اللي كيكون عندنا n كنغومبلاسيو n في هذه لا ريغل وكنغومبلاسيو b ب 10 وهاد لي اي كنغومبلاسيوهم اون بارطون د لا غوش يعني كنبداو من اليسار كنعوضوهم بهاد لي ديجيت ديال لو نيميرو اللي عندنا باش نديرو لا ريبريزونطاسيون ديال هذاك لو نيميرو dans une base décimale. Alors par exemple une notation ici on a 1985. Donc AN, si on prend ici n est égal à 4 parce qu'on a 4 chiffres. Donc en partant de A3 parce que n-1, A2, A1, A0 si on applique cette règle dans la base 10. Et ça, c'est ça notre n. Alors pour les représentations normalement des nombres qui sont fractionnaires, et les firmes là, il fait apparaître les puissances qui sont négatives. Toujours on travaille avec les puissances positives, mais à partir de la virgule, ça veut dire les fractions, on utilise les puissances négatives qui sont pour les chiffres qui sont à droite de la virgule. On prend un exemple ici, donc on a 25,22. Alors pour représenter ce chiffre-là, bien ce nombre-là, donc normalement c'est 2 fois 10 à la puissance 1, plus c'est 5 fois 10 à la puissance 0, plus ce 2-là. Donc 2 fois 10 à la puissance moins 1, plus 2, qui est le 2-là, fois 10 à la puissance moins 2. Donc je vais utiliser une autre couleur. Donc ce 2-là c'est ce 2, ce 2-là c'est ce 2, 5 et 2. D'accord? Donc à partir de la virgule, on aura des puissances qui sont négatives. كيبداو عندنا القوى اللي كيكونوا سالبة. Donc في هذا l'exemple اللي عندي هنايا, donc n dans la base décimale est égal à 225,75.
Donc 1 fois 10 à la puissance 2. Donc ce 1, c'est celui-là. D'accord? 2 fois 10 à la puissance 1. Donc 2, c'est celui-là. 5 fois 10 à la puissance 0. Donc c'est celui-là. Et pour, normalement, on va arriver à la virgule. Donc, on la virgule. Donc, on va donner les puissances négatives. Donc, 7 fois 10 à la puissance moins 1. Et 5 fois 10 à la puissance moins 2. Et comme ça, on peut composer ou bien écrire ce nombre-là dans la base décimale. Donc, vu qu'on a vu maintenant la base décimale, on passe à une autre base, c'est la base octale. Alors, la base octale, c'est une base qui se compose de 8 éléments. C'est pour cela qu'on dit octale. Donc, octal, c'est quelque chose qui se compose de 8 éléments. Alors, ce système, il utilise normalement les symboles de 0 jusqu'à 7. Pourquoi jusqu'à 7? C'est en partant de 0, on calcule 8 symboles. يعني إلا بدينا من صفر مشينا حتى 7 كنحسبوا 8 ديال لي زيليمون. وتوجور هذاك ليليمون الاخر يعني اكبر عدد عندنا في لا باز راه هو لا باز براسها السميه ديال لا باز موان كنقصوا واحد. مثلا لا باز اوكتال لا باز 8 اكبر عدد هو 7. لا باز 10 اكبر عدد هو 9. غنشوفوا باغ لا سويت لا باز بينير اكبر عدد نورمالمون هي لا باز 2 اكبر عدد هو 1. D'accord? Donc, pourquoi on utilise cette base? Parce que quelques problèmes physiques, normalement, on peut les présenter dans une base qui est octale. Donc, un exemple qui est concret de cette base, c'est 653. Donc, on prend ce nombre-là, d'accord? Et pour le représenter normalement, donc, on le représente comme suit. Donc 6, qui est ce 6-là, fois 8 à la puissance 2, toujours, et c'est la base, c'est la base 8. 5, qui est là, donc, fois 8 à la puissance 1, puis 3 fois 8 à la puissance 0. Et si on fait ça, donc on aura, si on fait ce calcul, parce que cette représentation-là, elle permet de transformer normalement un nombre de la base B, d'accord, vers la base décimale, d'accord. Chaque représentation comme suit كتحول لنا هذا العدد هذا اللي كان عندنا هكا كتحولوا لنا لا باز 10 اللي هي لا باز ديسيمال. يعني انا بغينا نحولوا من لا باز اوكتال اللي هي لا باز 8 لا باز ديسيمال كنكتبوا هاد لا ريغل هادي. دونك كنكتبوا بهاد لا ميثود. ناخذوا ان اوتر اكزامبل باغ اكزامبل n égale 123. Donc pour écrire 123, donc normalement on met donc هنايا عندي 0 1 2. داكوغ هادشي الا بغيت نكتبهم كاملين نحسبهم. سينو شنو كندير؟ كنحسب العدد اللي عندي هنا اللي هو 3. دونك غندير n كتساوي 3. دونك لا ريغل كتقول لي بان an-1 فوا b à la puissance n-1 بلس ماشا كنبقى غادي. دونك هنايا اول عدد غنبدا به هو an-1 اللي هو a2 فوا b à la puissance 2 plus a1 fois b à la puissance 1 plus a0 fois b à la puissance 0 qui est égal a2 اللي هو هذا دونك اللي هي 1 fois b كتساوي 8 à la puissance 2 plus a1 اللي هو 2 دونك غندير 2 fois b اللي هي 8 à la puissance 1 plus a0 اللي هي 3 دونك 3 fois b اللي هي 8 à la puissance 0. Donc c'est je fais pardon le comptage. Donc ça c'est donc 64 plus 32 plus 3. Donc c'est à peu près, donc ça c'est il donnera 9, donc 4 6, donc c'est 99. C'est ça? Oui, c'est 99. Donc n normalement dans la base décimale, ça donc c'est comme on a transformé ce numéro qui était normalement dans la base 8, ça c'est dans la base octale, à un nombre en la base décimale. Donc ça c'est la représentation des nombres de la base. Très bien. Donc on a dans ce cas-là donc le système octal. Alors, pour exprimer en base 8 la même quantité en base 10, il ne faut plus de place
plus de cases mémoire, d'accord? Parce que si on prend 4 chiffres-là en octal, on peut les remplacer juste avec 3 en décimale. Donc, pour représenter le nombre fractionnel, il faut introduire des puissances négatives. Un exemple, donc ici, on a 0,007. Donc, ce 0-là, donc c'est fois 8 à la puissance 0. D'accord? Ça, c'est fois 8 à la puissance moins 1. Ça, c'est fois 8 à la puissance moins 2. Et le 7 fois 10 fois 8, pardon, à la puissance moins 3, qui donnera 0,0136 en base décimale. C'est comme si on a transformé normalement le numéro à partir de la base octale, d'accord, qui est la base 8, vers la base 10. Maintenant, on va passer au système binaire. Mais avant de passer au système binaire, je vais faire un petit récap sur les deux systèmes qu'on a vus. Premièrement, le système décimal. Le système décimal هو واحد لو سيستم كيتكون لينا من 10 ديال لي زيليمون كنمشيو من 0 حتى ل 9. داكوغ؟ هاد 10 ديال لي زيليمون كنكونوا بهم اي نومبر عندنا في ديسيمال. هو لو لونغاج اللي كنستعملوه توجور. هاد لونغاج ديسيمال عنده واحد لا ريبريزونطاسيون اللي خصنا نعرفوها. داكوغ؟ اي نومبر في الديسيمال فوق هذاك لو شيفر ديالو كيكونوا عندنا دي بويسونس. الا بدينا من اليمين كنبدا من 0 1 2 3 هادو هما لي بويسونس ديال شاك اليمون. سي بور سولا مثلا فاش كنشوفوا 143 كنعرفوا بان 143 هكاك حنا غير باغ كونفونسيون كنقراوها 143 مي نورمالمون الواحد راه عنده لا بويسونس 2 داكشي اش كنا كنسميوه المئات. 40 4 راه عندها لا بويسونس 1 داكشي اش كنا كنقولوها العشرات. و 3 عندها لا بويسونس 0 داكشي اش كنا كنسميوه الوحدات. داكوغ؟ ça c'est par convention. دابا كنهضروا على هادشي بدا ريغل ديالو كومون اون كومبوز واحد لو نيميرو ولا واحد لو نومبر في الديسيمال. Par la suite, شفنا le système octal. Le système octal, c'est un système qui se compose, on dit, de 8 éléments. Octa. D'accord? Octa, ça veut dire 8. Ce système, il se compose de 8 éléments. Alors, هاشنا هما هاد 8 éléments كنبداو من 0 حتى ل 7. لأن ديما أكبر عدد كاين في واحد لاباز، مثلا اوكتال اللي هي لاباز 8، اكبر عدد راه هو لاباز ناقص 1. دونك عندنا لاباز 8 ناقصنا 1 عندنا 7. دونك 7 هو اكبر عدد ممكن نغوبريزونطيوه في هذيك لاباز. اكبر عدد ممكن نغوبريزونطيوه في هذيك لاباز. دونك ما يمكنش نستعملوا شي شيفر اخر. ما يمكنش نلقى مثلا 9 في لوكتال، ما يمكنش نلقى 8 في لوكتال، ما يمكنش مثلا نلقى 1 في لوكتال. داكوغ؟ دونك عندنا واحد لو ماكسيموم، واحد لو نومبر ديليمون باش نقدروا نغوبريزونطيو في la base octale le nombre quelconque. Alors maintenant, on passe notre objectif de ce chapitre, c'est le système binaire. Alors, le système binaire, binaire, bi ça veut dire 2. D'accord? On a mono, ça veut dire 1, bi ça veut dire 2, et tri ça veut dire 3. D'accord? Quadré ça veut dire 4 et ainsi de suite. Donc binaire parce qu'il utilise juste 2 chiffres, d'accord? 2 chiffres, ou bien ce qu'on appelle le binary digit, d'accord? Devient donc c'est le binary digit, devient le mot bit, d'accord? On va voir par la suite c'est quoi un bit. C'est soit 0 soit 1 qui sont les deux éléments de cette base binaire. Alors ces deux symboles, هاد جوج ديال les symboles كيتسموا des états وهما اللي كي فورميو لينا la base binaire اللي كنسميوها la base 2. D'accord? Et c'est pourquoi c'est très intéressant vraiment cette base, parce que la plupart des systèmes électroniques numériques, à savoir les calculatrices ou bien les ordinateurs, ils utilisent ce système-là. D'accord? C'est pas ils utilisent le système binaire, mais parce que au sein d'une machine numérique ou bien informatique ou bien électronique, il y en a un passage de courant. L'électricité الضوء عندنا اما الضو دايز ولا الضو ما دايزش. كوم سا كيف كتفهم هاد لا ماشين اشنا هو لو بينير. الا كان الضو دايز ça veut dire عندنا ليتا 1، الا ما كانش الضو دايز ça veut dire c'est l'état 0. Alors la représentation bien la notation, un nombre binaire, d'accord, un nombre dans la base 2, il
s'écrit comme celle-là, c'est comme chaque nombre, comme on a dit, donc AN-1, AN-2, machin, jusqu'à le A0, d'accord? Et sa notation, normalement, en décimale, ou bien sa représentation en décimale, elle s'écrit comme suit. Donc, on prend les AI, donc les éléments ديال le nombre binaire, وكنضربوه في جوج à la puissance, هذيك la puissance ديال l'indice. Donc, راه نفس l'indice اللي عندي هنايا هو اللي كيكون عندي هنايا. علاش كنضربوه في جوج؟ لحقاش لا باز بينار. دونك كنضربوه في لا باز اللي انا خدام فيها كي هي لا باز بينار. Alors, on prend un exemple. Donc, ici, on a 1, 0, 1, 1. Ça, c'est en binaire. Alors, كيفاش غنعرف ونجي نكتب هنايا 1 fois 2 à la puissance 3 منين جاتني هاد 3 هادي؟ دونك كنحسب العدد ديال لي زيليمون اللي عندي هنايا. دونك 1 2 3 4. دونك عندي n est égal à 4. وانا منين كنبدا؟ كنبدا من n-1 هادي سي n-1 هادي سي n-2 هادي سي n-3 هادي سي n-4. دونك الا خدينا n est égal à 4 4 1 تعطيني 3 4 2 تعطيني 2 4 3 تعطيني 1 و 4 4 تعطيني 0. d'accord par la suite donc انا عرفت لي بويسونس اللي عندي. دونك لا بويسونس منين غنبدا؟ كناخذ هذوك لي زيليمون اون بارتون دو لا غوش. علاش؟ لحقاش لا غوش هو اللي عندها اكبر بويسونس. هذه اللي كتكون على اليسار هنا، هذا الواحد اللي عندي على اليسار هنا هو اللي عنده اكبر بويسونس. داكشي علاش غنبداو به. دونك غنجي هنايا واحد، هاد الزيرو هو هذا، دونك هاد الواحد هو هذا، وهاد الواحد هو هذا. داكور. دونك هادو هما لي زيليمون اللي عندي. Très bien. Donc ici on a un autre exemple, mais cette fois-ci on a un nombre binaire qui est avec la virgule. On a dit qu'après la virgule toujours c'est l'apparition des puissances négatives comme celle-là. Donc on a 2 à la puissance moins 1 et 2 à la puissance moins 2. Donc je vais donner un exemple. D'accord. Donc on prend un 0, 1, 0 par exemple. Donc c'est cet élément il est dans la base 2. Pour le représenter dans la base 10, qu'est-ce qu'on fait? Première des choses, اول حاجه كندير فاش كيكون عندي واحد لو نومبر بينار كنحسب شحال العدد ديال لي شيفر اللي عندي. الناس اللي كيتلفوا دونك نحسب شحال العدد ديال لي شيفر اللي عندي. هنا عندي ان تيغال 4، عندي 4 ديال لي زيليمون 1 2 3 4. دونك مناش غنبدا؟ اول حاجه كنكتب هاد ليليمون اللي عندي هنايا. دونك سي 1 كندير فوا عندي لا باز سي لا باز 2. بيان سور غنبدا من n-1 كنشد هذا كنقص منه واحد. دونك n-1 كتيغال 3 بلس دونك 0 من هذه كنبدا غادي نازل. يعني هنا صافي اون فوا كنعرف هذا العدد الاول كيولي كيجيني ساهل انني نبريزونطي لي زوطخ سوف كو كنبدا تنقص حتى من هنايا. دونك 0 غنجي نكتب 0 فوا 2 à la puissance 2 plus 1 fois 2 à la puissance 1 plus 0 d'accord fois 2 à la puissance 0. دونك هنايا كتلاحظوا كنبداو غاديين كنزلوا بواحد، كنبداو غاديين كنقصوا بواحد، وهاد لي زيليمون راه هما لي زيليمون اللي عندي هنايا. كنبدا من اليسار كنبدا غادي حتى اليمين. دونك هادي غادي تعطيني 2 à la puissance 3 c'est 8 plus 0 plus 1 fois 2 à la puissance 2 c'est 2 plus 0 fois machin c'est 0. Donc il va nous donner c'est 10, nous donnera 10 dans la base 10. Donc 1 0 1 0 en binaire تعطينا هي 10 في la base décimale. Très bien. Donc quelques propriétés ديال le système binaire. Donc on dit que le système binaire il nécessite vraiment beaucoup de place que le système décimal et le système octal. Donc il كنا soi-disant donc à titre d'exemple نستعملوا جوج ديال les chiffres بحال l'exemple اللي خدينا هنايا. donc كانت عندنا 10 en décimal. Pour la représenter en binaire c'est 4 chiffres, donc c'est 1 0 1 0. d'accord. C'est pour cela on dit que le binaire كياخذ بزاف ديال l'espace ولا بزاف ديال les places normalement que les deux autres bases. Alors les états normalement 0 et 1 ça c'est purement physique. Normalement c'est la construction des les microprocesseurs et les mémoires etc. Donc vu qu'ils sont basés sur des transistors donc l'état 1 et 0 كما قلنا c'est دايزدو ولا ما دايش dans un système numérique.
Alors, pour le système binaire, on va voir d'autres propriétés. On a dit que le système binaire, هو اللي كنستعملوه بزاف في les ordinateurs. Alors, كيفاش كيتستوكاو هاد les éléments 1 0 1 0 1 0 كيتستوكاو لنا sous forme de bits. D'accord? في كل case, donc تيديروا لنا sous forme de bits. شنو هو un bit؟ قلنا un bit يعني راه اما واحد اما زيرو. دونك هذا هو لو بيت. دونك هنايا باغ اكزومبل عندنا لو بيت فيه 1 وهذا لو بيت هذا فيه زيرو. مي بيان سور ما كيكونش دون فاسون الياتوار، كيتقادوا لنا سو فورم دو 8 بيت. بحال كل 8 ديال لي بيت كيتجمعوا لينا بوحدهم، كل 8 ديال لي بيت كيتجمعوا لنا بوحدهم، وهاد 8 ديال لي بيت كيتسماو اون فرونسي لوكتي ou en anglais le byte. D'accord? Faites attention, c'est le byte, ماشي le bit. Avec BYT1. Donc, 8 ديال لي بيت كيعطيونا ان اوكتي بالفرنسي، donc c'est byte en anglais. إلا خدينا هاد l'exemple هنايا، donc 2 4 machin. Donc on va prendre un élément ici باش يكون عندنا soi-disant 8 bits, c'est juste pour l'exemple. وفي un élément binaire في واحد l'octet toujours كيكون عندنا ce qu'on appelle un MSB وكيكون عندنا un LSB. Alors شنو هو le LSB? Donc en anglais c'est le less significant bit et elle s'appelle le poids le plus faible. ديما داك اللي عندنا على اليمين. علاش لو poids le plus faible؟ لحقاش ولي عنده le poids 0. هذا c'est 1 pardon هذا 0 1 2 3 4 5 6 7. Donc هذا عنده 0 هو le poids le plus faible وهذا عنده 7 هو le poids le plus fort. C'est pour cela on l'appelle le MSB. D'accord? Le MSB هو the most significant bit. Donc comme ça c'est juste pour la représentation et pour les notations باش نعرفوا شنو هو le bit le plus fort, شنو هو le bit de poids le plus faible. Très bien. Maintenant on passe à une autre base, c'est notre dernière base, c'est la base hexadécimale. Alors شنو هي هاد la base hexadécimale? Hexa ça veut dire 16. D'accord? Donc hexa كتعطينا 16. Donc 16 le symbole. اشنو هما هاد لي سامبول اللي فيها؟ بيان سور واش تمشي لنا من 0 حتى 16 باردون من 0 حتى 15 نو ما تمشيش لنا من 0 حتى 15 سا سي اون ديسيمال. هاد لا باز هكزاديسيمال عندها واحد لا سبيسيفيسيتي، سي كو هنا كنلقاو ما كاينينش عندنا في لي زيليمون دو باز ديالها غير لي شيفر مي عندنا حتى لي لتر. داكوغ؟ دونك شنو هما لي كونستيتيسيون ديالها لي كونستيتيون ديال هاد لا باز؟ دونك كنبداو لي شيفر من 0 حتى ل 9. ابري دونك كنمشيو من 10 حتى ل 15 ولكن ما كنكتبوش 10 11 12 ايتترا مي كنديرو A B C D machin. Comme cela on peut représenter هاد les éléments ديال la base décimale dans une base. Très bien. Donc on passe. Donc comment on peut représenter ou bien faire la notation d'un système hexadécimal, d'un nombre hexadécimal dans sa base. On prend toujours un n en hexadécimal, il s'écrit à n-1, à n-2 jusqu'à a0. n en décimal est égal, donc c'est à n-1 toujours l'élément, d'accord, l'élément, مثلا نعتبروا هذه مثلا 2020. donc هاد الجوج راه هي à n-1, donc هنايا كنكتب جوج fois هنا عندنا b et la base ici c'est 16, donc b c'est 16. n-1 toujours n-1 خاص لا puissance ديالها. كيفاش كنجبد هاد n-1؟ كنحسب لو نومبر ديال لي زيليمون اللي عندي. هنا عندي 4 دونك n تيغال 4 دونك غنبدا من 3. داكوغ ainsi de suite. دونك ناخدو ان اكزامبل هنايا. دونك عندنا 15 داكوغ f donc en hexadécimal. donc f en hexadécimal normalement هي 15 on fois 16 à la puissance 0. علاش لحقاش عندها la puissance 16 لحقاش بوحدها est égal à 15 en décimal. Là on a 2d6. donc باش نحولوا هاد 2d6 donc عندنا جوج fois 16 à la puissance جوج منين جاتنا 3 ديال لي زيليمون 3 ناقص 1 تعطينا جوج دونك غنبداو من جوج. دونك جوج في 16 à la puissance 2 plus 13 اللي هي d حقاش d ماشي ان نومبر باش نضربوه في نومبر مثلا باش نحسبوه. دونك كنحولوا d الكوريسبوندون ديالو في لا باز
في لا باز هكزاديسيمال داكور باردون في لا باز ديسيمال دونك دي هو 13 دونك غنديرو 13 فوا 16 على بويسونس 1 بلس 6 داكور لي هادي فوا 16 على بويسونس 0 وكندير لا سوم دونك يعطينا هنايا لو نومبر اون ديسيمال دونك جوج دي 6 هي 726 اون ديسيمال لا ميم شوز دونك بالنسبه لي شيفر كي سون اللي عندهم لا فيرغول دونك اون فوا غنوصلوا لهاد السي دونك ça pour le schématiser je vais vous donner la règle donc c'est A normalement fois خصني نعرف دونك توجور سي 16 لا باز عندي 1 2 3 دونك غنبدا من جوج دونك plus A fois 16 plus 3 fois 16 à la puissance 1 plus F fois 16 à la puissance 0 plus C fois 16 à la puissance moins 1. Comme j'ai dit, je ne peux pas multiplier A fois 16, ما نقدرش نضرب واحد la lettre اللي واحد الحرف بنضرب في واحد العدد. Donc je vais remplacer A par 10 parce que le correspondant ديالها هو 10. D'accord? Fois 16 à la puissance 2 زائد 3 fois 16 d'accord لحقاش à la puissance 1 plus F اللي هي 15 donc F le correspondant ديالها c'est 15 voilà عندنا F 15 هو le correspondant donc fois 1 16 à la puissance 0 c'est 1 plus donc C le correspondant ديالها هو 12 donc عندي هنايا 12 fois 16 à la puissance moins 1 et comme ça je peux mettre le calcul ونشوف شحال تعطيني normalement dans la base décimale. Donc هذه هي la représentation ديال un nombre في la base 16. Donc jusqu'à présent on a vu 4 ديال les bases. La base décimale هي langage ديالنا فيها 10 ديال les éléments من 0 حتى 9. La base octale فيها 8 تاع les éléments من 0 حتى 7. La base binaire فيها جوج ديال les éléments اللي هما 0 و 1. و la base hexadécimale اللي فيها 16 éléments من 0 حتى ل 9 غتعطينا 10 ديال لي زيليمون وكيبقاو لنا 6 ديال لي زيليمون من A حتى ل F. D'accord? Donc هادو هما les représentations. Maintenant on va passer à numéro 2 ou bien à ce qu'on appelle le transcodage. Alors شنو هو le transcodage؟ هو la conversion d'accord من واحد لا باز B واحد اللي نسميوها B1 لواحد لا باز B2. Donc comment on fait هاد لو باساج؟ ça veut dire مثلا عندنا واحد لو نومبر في البينار بغينا نديرو ليه لا ريبريزونطاسيون ديالو في الديسيمال comment on va procéder. عندنا واحد لو نومبر في l'hexadécimal بغينا نديوه l'octal comment on va procéder et ainsi de suite. Donc pour faire les passages on a des règles bien sûr. D'accord? Pour le passage du décimal vers une autre base يعني إلا عندنا واحد لو نومبر في الديسيمال وبغينا نديوه لواحد لا باز اخرى مثلا من الديسيمال بينار ولا من الديسيمال ليكزاديسيمال ولا من الديسيمال لوكتال on fait le passage en plusieurs méthodes. D'accord? On va expliquer par la suite une méthode qui utilise les divisions successives par la base B. On va prendre dans un premier temps donc une conversion décimale vers le binaire. Donc il est décimal SCC B est égal à 10 vers B est égal à 2. On a dit qu'on utilise la division successive. Qu'est-ce que ça veut dire la division successive? On prend le nombre de bases. Donc بغينا نقسمو هاد العدد هذا 87 بغينا نحولوه للبينار. كيفاش غنديرو؟ كنستعملو القسمه العقليديه على جوج دون فاصون كي سكسيسيف يعني وحده مره وحده. داكشي اللي خرج لنا تنقسمو حتى هو على جوج وكنعقلو على الباقي. توجور هذاك لو ريست علاش؟ لحقاش هذاك الباقي هو اللي غادي كونستيتوي ليا لو سيستيم بينار ديالي. دونك ناخذوا ان اكزومبل هنا. هذه سي لا ميثود فيرتيكال. دونك كناخذوا 87 كنقسموه على جوج غتعطينا 43 داكوغ اي لو ريست 1. باغ لا سويت غناخذ هاد 43 دونك غنجيب 43 لهنا غنقسمها حتى هي على جوج غتعطيني 21 ولو ريست سي 1. غنجيب عاوتاني هاد 21 هنا غنقسمها على جوج غتعطيني 10 ولو ريست سي 1. غنجيب هاد 10 لهنا غنقسمها على جوج غتعطيني 5 ولو ريست سي 0. غناخذ هاد 5 نقسمها على جوج غتعطيني جوج لو ريست سي 1. غناخذ هاد لو 2 غنقسمو على جوج دونك يعطيني 1 لو ريست سي 0. وغنجيب هاد الواحد غنقسمو على جوج دونك يعطيني 0 ولو ريست سي 1. دونك اون فوا تيبقى عندي هنايا ما كيبقاش عندي ما نقسم وصلت لو 0 دونك هنا ساليت.
كيفاش كنقرا هاد لو سيستيم بيان هاد لو نومبر اللي خرج ليا داكوغ توجور كنمشي من الام اس بي اللي هو هذا داكوغ لهنا دونك كنكتب من التحت للفوق داكوغ وكنمشي الا بغيت نكتبو غنبدا من هنا من واحد دونك واحد زيرو واحد زيرو واحد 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 ساشون كو هاد الواحد هو هذا سي لو ام اس بي وهذا هاد الواحد هذا سي لو ال اس بي. هادي سي لا بروميير méthode. On a une autre méthode. On va prendre soi-disant un autre élément, ناخدو par exemple 25. D'accord, بغينا نشوفو 25 normalement en décimal شحال كتساوي ليا في البينار. alors شنو كندير كناخد 25 كنقسمها على جوج. alors 25 divisé sur 2 donc كتعطينا 12. d'accord, 12 fois 2 donc كتعطينا 24 donc le reste هنايا c'est 1 على le reste الاول. غناخد هاد 12 نقسمها على جوج دونك غادي تعطيني 6 و لو ريست سي 0. غناخد هاد 6 نقسمها على جوج غتعطيني 3 و لو ريست سي 0. داكوغ, ناخد هاد 3 نقسمها على جوج غادي تعطيني 1 و لو ريست سي 1. وناخد هاد الواحد نقسمو على جوج دونك غادي يعطيني نورمالمون 0 اي لو ريست سي 1. دونك باش نقرا هادي نقراها من هنا حتى لهنا. دونك هاد 25 اون ديسيمال دونك جو في utiliser la gomme pour corriger. Voilà, donc en décimal غتعطيني واحد اللي هو هذا واحد زيرو زيرو دونك كنبدا من التحت وكنبقى غادي للفوق دونك سي هذا. دونك 25 en binaire غتعطيني هي واحد واحد زيرو زيرو واحد. دونك هذه هي la conversion qu'on utilise. Bien sûr on a d'autres méthodes qu'on va voir sur les TD. Donc ça c'est juste pour la partie court et la conversion vers du décimal vers le binaire. Maintenant, le décimal vers l'octal. La même chose, on utilise les divisions successives par 8. Donc on prend le nombre qu'on veut normalement convertir vers l'octal, on le divise par 8. On prend, ça c'est le quotient, ça c'est le reste. Donc toujours on garde les restes. Donc 165 165 نقسمها عاوتاني على 8 تعطيني 20 الباقي 5. نجيب عاوتاني هاد 20 نقسمها على 8 تعطيني 2 الباقي 4 وجوج مقسومه على 8 تعطيني 0 والباقي هو 2. منين كنبدا عاوتاني هذا هو الام اس بي هو باش كنبدا وهذا كيكون هو الاخر. دونك هنايا تعطيني 1327 دونك اون ديسيمال عطاتنا دونك 2457 في لا باز اوكتال. دونك هذه هي لا كونفيرسيون اللي كنديرو في لا باز اوكتال. Pour la base octale, donc il a besoin de décimal l'octal, mais pour des chiffres normalement qui sont de la virgule. Ici, on utilise une autre méthode, mais qu'on les divisions successives, باش نحولو داكشي اللي في الفيرغول après la virgule, باش نحولوه من décimal l'octal, ما كنديروش les divisions successives, mais on utilise les multiplications successives. D'accord? Par exemple, كناخدو هاد لو نومبر بغينا نحولو هاد 0. دونك 265625 دونك بغينا نحولوه للوكتا كناخد هاد لو نومبر غنضربو في 8. داكوغ انا نضربو في 8 دونك غادي يعطيني جوج. داكوغ غادي يعطيني جوج فاصله 125. كناخد هاد الجوج هادي اللي هي لا بارتي اونتيير كنكتبها هنايا بيان سور حتى هي ابخي الزيرو وهاد الشيء اللي بقى ليا مورا الفاصله. داكوغ دونك بحال كنحيد هذاك الجوج دونك كانت عندي جوج فاصله 125 غندير ليها ناقص جوج شحال تبقى عندي 0.125 بحال كناخد هذا كنكتبو وداك الشيء لو ريست اللي بقى ليا كنجيو كنحطو عاوتاني هنايا غنضربو في 8. داكوغ غتعطيني ديريكتومون واحد غنكتب هذاك الواحد هنا. داكوغ و غنجيب هذاك لو ريست اللي بقى ليا سي 0 0 فوا 8 غتبقى ليا 0 دونك غنحبس اون فوا كيبقى ليا 0 غنحبس. دونك هذا العدد في ديسيمال عطاني هو 0.21 en octal. À retenir les parties entières الجزء الصحيح كنقسموه successivement على 8. داكوغ سي لا ميم شوز حتى في البينار بوغ في البينار الا بغينا نحولو من الديسيمال عندهم لا فيرغول البينار راه اون يوتيليز لا ميم ميثود دونك ما كنقسموش على جوج كنضربو في جوج. لا بارتي اونتيير كنقسم على لا باز لا بارتي fractionnaire اللي فيها لا فيرغول كنضربها في لا باز
الا كانت لا باز كتساوي 2 كنضرب في 2 كانت لا باز كتساوي 8 كنضرب في 8 كانت لا باز كتساوي 16 كنضرب في 16 دونك لا كونفيرسيون من ديسيمال لهكزاديسيمال دونك كيفاش كنديروا لا كونفيرسيون من الديسيمال لهكزاديسيمال توجور en utilisant la même méthode de la même manière les divisions successives donc هنا بغينا نحولوا 47 من ديسيمال لهكزاديسيمال دونك بغينا نمشيو من لا باز 10 لا باز 16 كنقسم على 16 غادي يعطيني 2 و لو ريست 15 دونك هاد الجوج هادي عاوتاني كنجيبها لهنا غنقسمها على 16 تعطيني 0 و لو ريست سي 2 داكوغ دونك هنايا بويسك عندي 15 ما يمكنش ما عادش نجيو ندير هنايا 215 باسكو هاد 15 راه هي اف نورمالمون في ليكزاديسيمال دونك الا خرجت ليا 10 ولا 11 ولا 12 حتى ل 15 كنعوضها بلا لاتر ديالها داكوغ مي في كاع هاد لي زوبيراسيون اللي درنا فيت اتونسيون que le reste, d'accord, il est toujours inférieur strictement à B. هادي نعقلوا عليها مزيان داكوغ هادي نعقلوا عليها مزيان لو ريست اللي كيخرج ليا في لا ديفيزيون في لي ديفيزيون سكسيسيف باغ لا باز باسكو سي لوجيك سي توتالمون لوجيك توجور خصو يكون قل من لا باز الا خرجت ليا شي باقي كيساوي ولا كبر من لا باز راه عندي غلط في القسمه راه غلط كالكو باغ راه نزلقت داكوغ دونك لا باز لو ريست باردون توجور il est inférieur strictement à la base يعني الا كنت خدام في لا باز بينير ما عمر خصو يخرج ليا 2 ولا كبر الا كنت خدام في لا باز اوكتال ما عمر خصو يخرج ليا 8 ولا كبر الا كنت خدام في لا باز هكزاديسيمال ما عمر خصو يخرج ليا 16 ولا كبر داكوغ دونك توجور هذاك لو ريست كيكون صغر من لا باز داكوغ تري بيان داكوغ دابا الباساج للديسيمال دونك الا كنا في واحد لا باز وبغينا نمشيو للديسيمال دونك راه درناه ديجا فاش كنا كنشرحوا كيفاش كيتكتب نورمالمون واحد لو شيفر في لا باز ديالو دونك كنجيو ناخذوا هذاك العدد في الديسيمال شنو كناخذوا كنضربوا لي زيليمون ديالو في لا باز مثلا سيبوزون بغينا نحولوا هذا العدد هذا دونك 1 1 0 1 1 من البينار بغينا نعرفوا شحال كيساوي لينا في الديسيمال شنو كنديروا غناخذ هذا ليليمون الاول داكوغ غنحطو هنا فوا لا باز بي دونك سي 2 ان موان 1 ان شحال هنايا باردون كيساوي 4 دونك غنبدا من 3 بلس ناخذ هاد الزيرو هذا 0 فوا 2 على بويسونس 2 بلس 1 فوا 2 على بويسونس 1 بلس 1 fois 2 à la puissance 0 donc هذه غتعطيني 8 زائد 0 بلس 2 زائد 1 donc إلا جمعت تعطيني 11 donc 1 0 1 1 est égal à 11 en décimal هذه c'est en binaire d'accord donc هادشي déjà درناه donc ce sont questions de passage maintenant le passage direct sans passer par le décimal, donc ce passage il concerne les bases octales, hexadécimales et binaires. Alors on a bien نمشيو من البينار للهكزاديسيمال. بينا نمشيو من لا باز بينار بينا نديرو واحد لو باساج من البينار للهكزاديسيمال بلا ما ندوزو من الديسيمال. دابا حنا عارفين كيفاش ندوزو من الديسيمال لاي باز ومن اي باز للديسيمال. داكوغ هادشي اللي شفنا في هاد لي سلايد اللي دازو. دابا بغينا نمشيو من البينار لهكزاديسيمال. الوغ شنو كندير دابا تمشي من البينار لهكزاديسيمال عندي هاد لو نومبر كنشدو داكوغ كنقسمو باغ دي ترونش دو 4 بيت كنبدا من اليمين وكنقسم باغ دي ترونش ديال 4 ديال لي بيت داكوغ وكنبقى غادي دونك ها 4 ديال لي بيت ها 4 ديال لي بيت ها 4 ديال لي بيت داكوغ دونك هاد 4 هما اللي عندي هنايا وهاد 4 هما اللي عندي هنايا وهاد 4 دونك هما اللي عندي هنايا كنقسمهم ديال 4 وكنبدا من اليمين الا مثلا عندي مثلا هاد العدد 1 1 0 1 1 0 جيت قسمت هنا ل 4 وشاطوا ليا جوج الا شاطوا ليا جوج كنعمر بالزيروات على اليمين باردون على اليسار لحقاش الزيرو ا غوش ما عندو حتى معنى داكوغ سوا درناه ولا حيدناه ما كيبدلش لنا لا فالور دونك كان بحال هنا كنقسم هادو على 4 وداكشي اللي بقى ليا خاوي باش نكمل 4 كنكملو بالزيروات دونك وكنحول باغ لا سويت كناخد هذا دونك هذا كنحولو لديسيمال تبعوا معايا لي زيتاب بالضبط دونك هذا
كنحولو لديسيمال، وهذا كنحولو لديسيمال، وهذا كنحولو لديسيمال. بيان سور هذا في الديسيمال غادي يعطيني 3. داكوغ. علاش الا خدينا هنايا 0 fois 2 à la puissance 2 pardon 2 à la puissance 3 plus 0 fois 2 à la puissance 2 plus 1 fois 2 à la puissance 1 plus 1 fois 2 à la puissance 0. هذه مشات 0 هذه مشات 0 هذه كتساوي 2 هذه كتساوي 1 دونك غادي تعطينا 3. دونك هي 3. هنايا لا ميم شوز. داكوغ غادي تعطينا 7. هنايا غادي تعطينا بلوس كو 7 باردون بلوس كو 9. علاش الا خدينا هنايا 1 1 0 1 دونك كيتيغال نورمالمون هادي سي اون بينار غنشوفوها بالديسيمال شحال كتساوي. دونك هي 1 فوا 2 على بويسونس 3 بلوس. راه كاينه اون ميثود تري سامبل على هادي، مي دابا كنخدم معاكم غير داكشي اللي شفنا ديجا في الكور. دونك 1 فوا 2 على بويسونس 3 بلوس 1 فوا 2 على بويسونس 2 بلوس 0 فوا 2 على بويسونس 1 بلوس 1 فوا 2 على بويسونس 0. هادي غتعطينا 8 plus 2 à la puissance 2, donc ça t'atteint 4, plus 0, plus 1. Donc 1 fois 2 à la puissance 1, t'atteint 1. Donc هذه تعطينا هي 13. إلا كانت A هي 10 B هي 11 C هي 12 et D هي 13. donc هاد D غنجيو غادي نحطها هنايا. داكوغ. دونك هاد لو نومبر بالبينار إلا بغيت ندوزو ليكزاديسيمال هو D 73. دونك D 73 هو لا كونفيرسيون ديال هاد لو نومبر بينار كنا نورمالمون ici à la gauche l'hexadécimal. دابا لو كونترير من l'hexadécimal للبينار. كيفاش غندير من l'hexadécimal للبينار؟ باش ندوز من l'hexadécimal للبينار كندير دابا العكس. كناخد شاك اليمون من l'hexadécimal. دونك هنا عندنا ان اكزامبل. شاك اليمون كنحاول نغوبريزونطيوه في 4 ديال لي بيت. غناخد اف ونغوبريزونطيها في 4 ديال لي بيت، وغناخد 9 وغنغوبريزونطيها في 4 ديال لي بيت، وغناخد ا وغندير ليها لا غوبريزونطاسيون ديالها في 4 ديال لي بيت. دونك اف نورمالمون هي 15 اللي هي 1 1 1 1، 9 هي 1 0 1 0 1، و ا هي 0 1 0 1 0. داكوغ. ناخدو ان اوتر اكزامبل. غناخد 3 ا. دابا 3 ا عندنا في الديسيمال بغيت نحولها للبينار. غناخد هاد 3 وغادي نروبريزونطيها في 4 ديال لي بيت، وغناخد هاد ا وغنروبريزونطيها في 4 ديال لي بيت. دونك 3 هي 0 0 باردون هي 0 0 1 1، وهاد ا هي 1 0 1 0. دونك هادي نورمالمون هي 1 1 1 0 1 0. دونك علاش لحقاش هاد لي زيرو عندي على اليسار نقدر نحيدهم. دونك غتبقى ليا 1 1 اللي هي هادي، 1 0 1 0. دونك اللي هي هادي هذا هو 3 ا اون بينار. Ça marche. Pardon, ندير un petit retour. هنايا لا باز اوكتال. لا باز اوكتال سي لا ميم شوز بالنسبه للهكزاديسيمال، سوف كو هنايا في لا باز اوكتال اوليو باش نخدمو ب4 ديال لي بيت كنخدمو غير 3. دونك الا بغيت ندوز من لوكتال للبينار شنو كندير؟ دونك كنحاول نغوبريزونطي شاك اليمون في 3 تاع لي بيت. ناخدو اكزامبل هنايا كونكري. دونك الا كانت عندنا في لوكتال 362 في لوكتال، داكوغ. هادي في لوكتال بغيت نحولها للبينار. غناخد هاد الجوج داك ونريبريزونطيها في البينار. دونك جوج في البينار هي 0 1 0. كنحاول نديرها في 3 ديال لي بيت. دونك سي 1. دونك هي 0 1 0. 6 في البينار، داكوغ. نورمالمون 6 في البينار هي 1 1 0. دونك هادي هي 6 في البينار. باغ لا سويت نقول لكم كيفاش كنعرفوا هادي ديريكتومون بان سي 1 1 0. و3 هي 0 1 1. دونك هادي اللي بغيت نحولها للبينار هادي هي 3، هادي هي 6، وهادي هي 2. دونك اون بينار هذا هو لو نومبر ديالنا. والعكس دونك الا كان عندي واحد ليليمون اون بينار وبغيت نحولو لوكتال كنبدا توجور من اليمين كنحاول غيبارتيه على 3 ديال لي زيليمون وكنحول كل واحد لبلاصتو، داكوغ. دونك هذا سي 5 من البينار الديسيمال، داكوغ.
وهذا سي 6. دونك هذه 65 اون نوكتال. دونك هذه كتساوي ليا 65 اون نوكتال. داكوغ. دونك هذا سي لو ديرني باساج. دونك دابا شفنا كيفاش ندوزو من كاع لي باز ل10 ومن 10 لكاع لي باز، من البينار ليكزاديسيمال ومن ليكزاديسيمال للبينار، ودابا من اللوكتال للبينار ومن البينار للوكتال. داكوغ. بيان سور الا بغيت ندوز من ليكزاديسيمال لوكتال ولا من اللوكتال ليكزاديسيمال كنحاول ندير اون باز دو باساج، ما يمكنش ندوز ديريكتومون. داكوغ. كندير اون باز دو باساج، اما كنمشي للديسيمال ولا كنمشي للبينار. داكوغ. كنحول من ليكزاديسيمال للديسيمال وكنمشي للوكتال، ولا من ليكزاديسيمال للبينار وكنمشي للوكتال. Donc ça c'est juste pour l'exemple. Je vais vous montrer comment on fait. Donc on arrivera déjà à la fin du cours, mais je vais vous montrer واحد l'astuce, d'accord, à utiliser. Il a بغينا نديرو le passage من décimal للبينار ولا من البينار للديسيمال comme ça لحقاش كوك سو سوا من ليكزاديسيمال للبينار ولا من اللوكتال للبينار ديما كنحاولوا نحولوا للديسيمال عاد كنحولوا لا باز. دونك خصني نولي كنخدم بالزربه هذاك لو باساج من الديسيمال للبينار ومن البينار للديسيمال. دونك ناخذوا واحد لو نومبر بينار، مثلا ناخذوا 1 0 1 0 1. هذا بغيت نحولو للديسيمال مي افيك فريمون اون فيتاس كبيره. دونك الا بغيت نحولو للديسيمال شنو خصني ندير؟ خصني نبقى ندير 1 فوا ايتترا 1 ماشا. خصني ندير لا ريغل. دونك خصني ندير 1 فوا، دونك انا عندي من شيفر عندي 5، دونك فوا 2 على بويسونس 4 بلس 0 فوا 2 على بويسونس 3 ماشا. دونك سي فريمون بيرد دو طون. كندير واحد لاسيوس صغيور، كنخلي هذاك لو نومبر بينار اللي عندي. داكوغ. كنبدا توجور من اليمين، كنجي فوق هذا اللي اليمين كاع كنكتب فوق واحد، اللي حداه كنكتب فوق جوج، كنبدا غادي وكنضرب في جوج، وهذا 4 هذا 8 وهذا 16. داكوغ. باغ لا سويت كنجي هادوك اللي فيهم مثلا 0 كنضرب عليهم، اللي فوق 0 كنضرب على هادي وغنضرب على هادي، وهذاك لو ريست اللي بقى شنو كندير ليه؟ كنشدو كندير ليه لاديسيون كنجمعو. داكوغ. دونك 16 زائد 4 زائد 1. دونك 16 زائد 4 تعطيني 20 زائد 1 دونك 21 ديريكتومون. دونك 21 اون ديسيمال هي 10101 بينار. غير دابا حقاش مع ليكسبليكاسيون كتبان لكم بان راه بحال الاخرى في الطول، مي نو. دونك الا جينا خدينا ان اوتر نومبر مانون في ليكزاديسيمال باردون في البينار، جو في بروندر سو نيميرو لا فريمون كي لون. هذا الا بغيتي تحولو هنايا بقيتي. دونك هنا غنجي غندير 1 2 4 8 16 32 64 غنضرب على هادوك اللي فوق الزيرو. داكوغ. 64 زائد 16 دونك غتعطيني هنايا 70. داكوغ. 70 80 88 92 93 في الديسيمال. داكوغ. هادي الا بغيت نحولها بلا ميثود العاديه خصني نحسب شحال نشيفر عندي 1 2 3 4 5 6 7. دونك خصني ندير 1 فوا 2 على بويسونس 7 بلس 0 fois 2 à la puissance 6 plus 1 fois 2 à la puissance 5 plus machin. D'accord? Donc on utilise cette astuce pour convertir le binaire le décimal. D'accord? La même chose. D'abord il a besoin de dire l'axe. D'abord il a besoin de من décimal البينار. كيفاش كنديرو باش نمشيو من هاد الديسيمال للبينار؟ اشنا هو لاستيس؟ on se basant toujours à la même méthode. غناخدو مثلا بغينا نحولو 73 من الديسيمال، بغينا نشوفها شحال كتساوي لينا في البينار. باردون بغينا نشوفها شحال كتساوي في البينار. اول حاجه كندير غنجي نحط هذوك لي بويسونس ديالي كاملين 1 2 4 8 16 32 64 128. 128 كبر من 78 كنحبس كنزقى. اون فوا كنلقى لو نومبر. علاش 64 صغر من 73؟ غير كنلقى اللي فوق من لو نومبر اللي انا باغي 128 كبر من 73 كنحبس كنزقى. غنجي لهنا وغنكتب 1. داكوغ. دونك 1 وغنجي وغنقص 64 من هنا. داكوغ. دونك غتعطيني هنايا 13 وكتعطيني هنايا 9 هنا تعطيني 0. بقات ليا 9. 9 واش كبر من 32؟ نو 0. 9 واش كبر من 16؟ نو 0. 9 واش كبر من 8؟ وي. كنحط 1 هنا حقاش 9 كبر من 8 كنحط 1 وكنجيو كنقص هذيك 8 من هنا. بقات ليا 1.
واش واحد كبر من 4 نو كندير 0. واش واحد كبر من 2 لا كيساويها نو غنحط 0. واش واحد كيساوي 1 لا كبر منه وي وغنجي ندير هنايا 1 بويسكي نقص هنايا 1 تبقى ليا 0 صافي غادي نحبس. دونك ها هو لو نيميرو بينار ديالي. دونك 73 اون ديسيمال كتساوي لنا 1 0 0 1 0 0 1 اون binaire. D'accord? Donc, plus d'exemples, on va les voir sur le TD, Inch'Allah. Donc, on a arrivé à la fin de notre deuxième chapitre. Donc, je vous souhaite bon courage. J'espère que vraiment, j'ai parlé pas en vite. Donc, sinon, si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser, quoi que ce soit sur la plateforme Teams ou bien directement sur Facebook. Donc, je vous souhaite bon courage et à la prochaine, Inch'Allah.